Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 16 tarík Októbar 2021. Azadi TV-r fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Bormá zala military envoy loi dola noóibolla UN chief e fisaiye ASEAN meeting. UN e Bhasan Choror baute agreement goijjé dé héçe Rohingya ókkolor lorasorar azadir hotá nái hoór maher ókkole. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró. Ar hañsattú asé dé bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page ore yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. UN Chief Antonio Guterres e South East Asian minister ókkol loi virtual meeting goríbar hotá accíl dé hínore fisaiye, zeçé UN diplomats ókkolor hotá mozin Guterres e zala military envoy r fúañti mili meeting goríbolla nosa buli hoiyé dé híyan zana giyé. UN Secretary General e 10 dec wala Association of the South East Asian Nation, ASEAN or foreign minister, zeçé bútore zala military loiyé dé foreign minister Wan Ming Lin accíl, hítarar fúañti gelde cúkkurbar meeting goríbar hotá accíl dé asé. Meeting or ek din age Guterres e ASEAN or meeting híba fisaibálla hoiyé, ar bekkúne razi ói fare dé thaimot meeting goríbolla hoiyé dé asé. UN diplomats ókkole nam nohói boyan diyé dé héçe hítarar dabi mozin UN member state ókkole UN ot Bormar nomainda hísafe hone táibo híyan faisala goríbar age Guterres e zala military nomainda asé meeting ot zaibálla inkar goijjé buli hoiyé. Bormat gelde February 1 tarík zala military e power hári loi decór leader Aung San Suu Kyi edde aró siyasotdan ókkolore gereftar goijjé dé asé. Gelde hailla ASEAN foreign minister ókkole special meeting uggúa goijjé, zeçé Bormar zala military e ASEAN or hotá nofúne dé híyanolla aiyédde ASEAN summit ot military chief Min Aung Hlaing ore nomataibo dé híyanot biyasana goijjé dé asé. Gelde April macot ASEAN edde Min Aung Hlaing or bútore fañs point wala agreement uggúa óil, lekin agreement híba mozin zala military e ham nogorí ASEAN envoy re Suu Kyi loi dola óito nodé dé asé. Bormar zala military e aijjó fán am maincé hórtal gorédde hínor hílaf zulum gorér, zeçé aijjó fán 1170 ekzon mari félai, 7000 or uore am maincóre gereftar goijjé buli The Assistance Association for Political Prisoner, AAPP e hoódde asé. Zala military e border elaka ókkolot hátiyar dórer, dhai ókkolore yó hámla gorér, zinolla házar házar manúic dorbodor ódde asé. ASEAN foreign minister ókkolor meeting cúkkurbar din cúru óil, zeçé zala military foreign minister cámil accíl dé híyan zana giyé. 10 dec wala ASEAN or bútore Philippines, Indonesia edde Malaysia r hotá mozin ASEAN ottú aiyédde summit ot Min Aung Hlaing ore nomaton sa, zeçé Bormar zala military e ASEAN or cántir plan nomaner buli hoór. Gelde buidbare ASEAN Parliamentarian for Human Rights e ceçi ekkán di feçaiyé dé héçe hítara ASEAN or zala military leader Min Aung Hlaing ore summit ot nodahaibolla aros goijjé dé asé. United Nation e Bangladecor hókumotor fúañti Bhasan Choror baute agreement goijjé dé héçe diya híbat Rohingya ókkol lorasora gorí faribó né híyanor honó hotá agreement ot noleikké dé híyan zana giyé. Bangladecor hókumote 19,000 or uore Rohingya ókkolore Bhasan Chorot far goráiye, zeçé refugee edde insani hókkor dhai ókkole hókumotor plan yíanore mukálef goijjíl dé asé. Rohingya ókkole Bhasan Chorot de Cox's Bazar camp or bútore lorasorar azadir dabi gorí aiyér, zeçé yar age Bhasan Chorot udáibolla kucíc gorí hodún Rohingya ókkol doijjot mori giyói dé asé. UN Refugee Agency zibáye Bhasan Chor tahkik goríbar age héçe Rohingya ókkolore emdadi modot dite inkar goijjíl, híbaye gelde hoek din age Bangladecor fúañti Bhasan Choror baute agreement goijjé dé hínor habos ókkol am nogoré dé asé. Gelde Oktobaror 9 tarík UN agency híbaye statement ekkán nalaiyé dé héçe hítarar dabi mozin noiya Bhasan Choror agreement ot Rohingya ókkolor hefazot, fonná, sehat, training edde ham goríbar mouka dibo, zine Rohingya ókkolore diya híbat bála zindigi goitté modot goríbo buli hoil. Agreement or copy uggúa leak ói Reuters news agency ye deikké dé héçe diya híbat UN ore Rohingyare saásita goríbolla ejazot diyé, ar samne Rohingya ókkolor monca mozin hítarare diya híbat far goráibo buli leikké. Lekin agreement híbat Rohingya ókkol Bhasan Chorot de Cox's Bazar camp or bútore lorasora gorí faribó dé hín zorurotor uore buli leikké, ar Rohingya ókkol nizor hamolla Bhasan Choror bútore lorasora gorí faribó buli hoiyé. Gelde cúkkurbare Fortify Rights e agreement or habos ókkol sai bade hítara UN edde Bangladecor hókumotore Rohingya ókkolore Bhasan Chorot de Cox's Bazar or bútore lorasora goríbar azadi dibolla aros goijjé. UNHCR service ókkol diya híbat zoruri, lekin agency híbattu agreement ibár zoriya Rohingya ókkolore ziyólor dhíla zindigit nofore fán kiyal rakón sa buli Fortify Rights or Regional Director Ismail Ulfe boyan diyé. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor hóbor faibálla añárar Azadi TV r website, Azadi TV r Facebook ar Twitter ore yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.